silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Illit forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna ingerlateqqilerparput. Maanna pisussaq tulleq tassaavoq pisortatigoortumik pissartanngorniunnerit ammaanersiorneqarnissaat. Timersoqatigiiffiit ukioq manna arnat inersimasut futsalimi pissartanngorniunnerani peqataasut tassaapput B-67 Nuumminngaanneersut, taakku unamminermini siullermi uanimut takutitatsinni Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq ajugaaffigivaat arfineq-pingasoraarlutik, Nagdlunguaq isertitaqanngitsoq. Taava UB-68 Uummannaminngaanneersoq aamma peqataavoq. Taakku unamminermi pisoqarfiungaatsiartumi unamminermini siullermi ataaseraarput, unammisaat Timersoqatigiiffik Nuuk arfineq-marloraartoq. Taavalu unammersuarnermi avannarlersaasut tassaapput UB-83 Upernavimminngaanneersut. Taakku nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittumik unammissavaat I-69. Taavalu tassa erniinnannguaq ammaanersiorneq aallartissaaq. Taava unnugu unammineq kingulleq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittussaavoq. Nalunaaqutaq imaaleriarmat ammaanersiornissamut uunga tulleriiaaraluarput Kanuga. Taava tassa ammaanersiornermi peqataasut maani inersuarminngaanniit aningaallalaassapput taavalu tulleriiaarlutik isaajumaarlutik. Taamatuttaarlu aamma dommerit taamatut ammaanersiortoqarnerani aamma soorunami iseriartortunut ilaasarput. Unammisaqattaarnerit ullumikkut nalunaaqutaq sisamat qeqqanut aallartipput, ullut tulliuttut unamminerit nalunaaqutaq sisamanut aallartittarumaarput. Unamminerup tullia nalunaaqutaq arfinermut, taavalu ullormut unamminerit kingullersaat nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittassalluni, tassa aquuppingasunngornerminngaanniit tallimanngorneq ilanngullugu taamatut ingerlasoqarumaarpoq. Taava arfininngorpat nalunaaqutaq ataatsimut unamminerit aallartissapput. Unammineq kingulleq ualikkut nalunaaqutaq tallimanut aallartissalluni. Taamatuttaarlu aamma sapaatiuppat ingerlasoqarumaarpoq. Tassa ammaanersiornermi iligiit peqataasut isaatinneqassapput, taava taassuma saniatigut oqaaseqartoqarumaarpoq. Avannaata Kommunia sinnerlugu oqaaseqartoqartussaavoq. Aammalu Kalaallit Nunaanni Arsaattartut Kattuffiat KAK sinnerlugu aamma oqaaseqartoqassalluni. Taamaasereerpat iligiit peqataasut aniaqereeriarpata taava unamminermut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittussamut Piareersarneq aallartikkumaarpoq. Tassa ammaanersiornermik aqutsisuusup nipaa annermik ammaanersiortoqarnerani tusaallugu malinnaatitsisorujumaarparput. Kannaajaap piartoq, nuisalaartoq, timersoqatigiiffimmi I-69-ermiuneersut. Ulluni makkunani Aajaap piartariaqalernera uggorisorujussuugunarpaat, tassaavoq nunanut allanut unammisartuniittoq aamma. Aamma siorna pissartanngorniuttoqarnerani arsarluaqattaaqisoq Paaja Simonsen. Tassa unammisaqattaarnissat qanillilluinnartut seeqqumigut annernermut kingorna peqataasinnaajunnaartoq. Saalissaat utaqqisaaginnarpoq. Inuusuttaat iserunarput. Agguaqatigiissillugu 16 ukioqarput. Misigikkaartuunngornikuugaluarlutik taamaattoq ukioqqortunngillat. Aap. Tarsartuut. Inuusuttuararsuullutillumi aallartinnikuugamik. Sunniutilinni. Tullinnguullutik iseriartussaapput Ilulissaninngaanniit I-48. Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq maannakkut iseriartortussanngorpoq. Aamma maluginialaarpara, illoqarfiit Nuuk aamma Ilulissat holdini marlunnik peqataatitaqarput. Suu, taakkutuupput. Tassa pilersaarutaasutut pisoqarsimasuuppat illoqarfik Nuuk iligiinnik sisamamik peqataatitaqartussaanikuugaluarput. Tullinnguussapput iseriartorlutik. UB-68 Uummannaq. UB-68 Uummannaminngaanneersoq maannakkut iseriartussaaq. Una kakattoq. Tassaavoq Saalat Malakiassen aatsaannaq unamminermi peqataasimasuuguni aamma sunniutilittut inissisimasinnaagaluartoq. Taamaattorli tassa ukioq nunanut allanut unammisartut Danmarkimi sungiusaqatigiinneranni. Sungiusaqatigiinneq naammassilluinnarsorlu seeqqumigut annernikuugami. UB-83 Upernavik. Mikisut nalunartunuku. Aap. Taakku. Nalunaaqutaq arfineq-pingasut unammitillugit takusassaavagut. Massakkut iseriartussapput Ilulissat I-69. I-69-ermiut maskottilerlutik. Maskottit tammartaaniipput. Aap. Pissanganarpoq aamma taakkua takunissaat, inuusupput aamma arsartui. Misilittaartuunillu ilaqarlutik. Qanoq piareersarluarsimatiginersut. Takujumaarparput nalunaaqutaq 8-nut. Iseriartussapput dommerit. Nammersuarnermi aqqutisuusussat dommerit. Massakkut oqaaseqartuussooq K-31-minngaanniit Lisa Lind. Kalaallit Nunaanni isikkamik arsaattartut kattuffiat KAK sinnerlugu oqaaseqassapput. Imaluunniit ikiortigissavaa aamma KAK-mi siulersuisuni ilaasortaq Victoria Black, Lisa Lind Jensen oqaaseqalerpoq. Nuannaarutigaarput KAK-mi siulersuisut sinnerlugit nunatsinni arnat isikkamik arsaallutik pissartanngorniunnissaannik maani Ilulissani ingerlanneqartussani oqalugiarsinnaagatta. Peqataasussat tamassi isiginnaariat, dommerit tamassi maani unammersuarnermut tikilluaritsi. Neriuppunga unammersuarneq nuannersumik ingerlanneqarumaartoq. Neriuppunga kissaatigalugulu unammersuarnerit ikinngutigiinnerup aqqani timersortartorpalaarluni ingerlanneqarumaartut aammalu unammisaqattaarnerni klubbi peqataaffigisarsi timersornikkut nittarsaattuarumaarissi. Aamma erseqqissaatigissavara KAK-miut immikkoortitsineq akuersaarneqanngimmat. Taamaattumik immitsinnut ataqqeqatigiissaagut. KAK-mi siulersuisut ariutsisimannilaat arnat isikkamik arsarlutik unammersuartarnerani inaarutaasumik unammersuarnerni holdit peqataasartut ikiliartulermat. Taamaammat suliniutit assigiinngitsut aallartisarsimavagut, assersuutitut taasinnaavara arnat futsalimi nunanut allanut unammisartoqalersimanerat. Tamannalu kingunerivaa pingoorussiullutik arsartartut amerliattaqqissimanerat. KAK-mi siulersuisut piumassuseqarput suli futsali ineriartorteqqinnissaanut pikkorittorpassuarnimmi arsaattartoqarpugut. Ersarissumilli oqaatigisariaqarpoq takorluukkat piviusunngortinnissaannut suliniutit timitalerneqassappata tamatta suleqataasariaqaratta. Taamaammat maani arsaqataasusi tamassi kajumissaarumavassi angerlarussi kikkulluunniit arsarnermik soqutigisaqarput suli kajuminnerulernissaanut sulinermi peqataartuuvusi. Aammalu eqqarsaatinik nutaanik kimmersueqataartuuvusi. Nakkataatigut aaqqissuisunut timersoqatigiiffimmut I-69-imut qujanaq aaqqissuussaq una ingerlassinnaagassiuk. Taamatut oqaaseqarpunga unammisaqattaartuarnissassi tamassi kissaappassi. Arsaattartut kattuffianni siulittaasup tullia Lisa Lind Jensen oqaaseqareermat. Avannaata Kommunianinngaanniit Lina Ravn Davidsen oqaaseqassaaq. Asasakka isikkamik arsartartut arnat nunatsinni pissartanngorniunnermut Ilulissani maani ingerlanneqartumut tamavissi tikilluaritsi, minnerunngitsumik aamma dommerit tamassi tikilluaritsi. Kissaatigaarput aamma uagut kommunalbestyrelsiminngaanniit una unammersuarfiusoq perlasiffiunani aammalu pissuserissaarfiulluni ingerlanneqarumaartoq. Lisakkut oqaatigisaat neriuppunga aamma imartuut atorluarumaarisi eqqarsaatigillugillu. Taamannak naatsunnguamik oqaaseqarlunga Avannaata Kommunia sinnerlugu, Palle Jeremiassenip sinnerlugu, unammersuarneq una ammarpara, arsarluarisi isiginnaartullu sinerissamilu malinnaasut tamarmik malinnaalluarisi. Qujanaq. Tassa aamma kissaateqartoqarnikuummat dommerit ataqqiniaallutik minutsi ipaatisisimanissaminnut kissaateqarnikuupput. Taanna aamma ataqqisariaqarparput. Tassa taamanikkut, taamatut nipaallisimanikkut eqqaaniarneqartoq tassaavoq nunatsinni isikkamik arsaannermi ukiorpassuarni sunniuteqarluartoq Jens Ole Geisler. Qaqortumi najugaqarluni toqukkut qimaguttoq Jens Ole siornatigut isikkamik. Tassa Jens Ole ukiorpassuarni nammineq isikkamik arsaattartutut unammisartuunikuuvoq. Aamma sukaruttornermi nanaani Jens Ole Geisler nunanut allanut unammisartuni peqataasarpoq. Island Games arlalissuit peqataaffigisarlugit aammalu arlaleriarluni nunatsinni pissartaasarnikuuvoq timersoqatigiiffik Nuuk aammalu B-67 sinnerlugu pissartaasarnikuulluni. Taava Jens Olep isikkamik arsaanneq nuannarisavissuarigamiuk unammisartuujunnaarami dommeritut suleqataalerpoq. Nunatsinni pissartanngorniunnerit arlalissuit illup iluani aammalu silami dommeritut suleqataaffigisarnikuullugit. Taamaattumik tassa isikkamik arsaannerup iluani peqataaffigisaa kingullertassaammat dommeriuneq, dommerininngaanniit kissaatigineqarnikuuvoq Jens Ole Geisler eqqaaniarlugu nipaallisimasoqassasoq. Jens Olep eqqaaneqarnera ataqqinartuuli. Taava tassa maannakkut ammaanersiorneq naammassippat nalunaaqutaq arfineq-pingasunngulernerata tungaanut uninngagallalaassaagut, taava tassa nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammissapput I-69 Ilulissaninngaanneersoq aamma UB-83 Upernavimminngaanneersoq. Taamaasilluta ukioq 2022-mi pissartanngorniunnermi pisoqatigoortumik ammaanersiorneq taamaasilluni naammassivoq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut tanneq qulinngoriarpat Ilulissat Timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaasitsinerput nangissavarput.